Idi napalabas, dinillaw ni Nana Sides dagiti tigtignay ti anakna. Nangruna iti panagariud daytoy, idinto ta mapan agtrabaho kas katulong. Kasta unay met kigtot ni Lakay Manolo a nakakita ken ni Katrina iti dayta a langana. Ad-adda manen ti panagtarigagay ti lakay a makaasawa iti balasang. Naburburtiaan met la unay da Jomel ken Gina iti panagbalbaliw ni Katrina, ket nakunana pay nga amangan no pimmudnon ti imbagana iti baro, nga amangan no addanto pagparikutanda nga agayan-ayat gapu iti panagkatulong ni Katrina iti balay da Lakay Manolo. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan, No Agmawmawen ni Ayat. Ditoy dramatayo, Sonata ni Ayat. My life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget. Ania ti kayat a sawen ti nangngeg ken nakitami itay ken ni Manolo, ha? Ha? Saankami a tulang, a? Wen, Nanang, Tatang, adda relasionmin ken Manolo. Ania? Awananka iti bain. Apay a tinungpanak, Nanang? Adda boyfriend-mo nga agdama ngem apay a naki-boyfriend-ka pay iti sabali, a? Isinakto ni Jomel, Nanang, ket ni Manolo ti pakiasawaak. Ania? Ay, ti awanan bain nga anakko. Nagbalin metten a balangkantes. Ay, Simon, rabii. Isardengmon ti aginum, intan maturog. Ay, saanak pay a makaturog. Maturogka lattan. Bay-annak pay ditoy. Nabartekkan, Simon. Ay, bay-annak laeng. Kayatko nga ipapas ti sakit ti nakemko iti anakta gapu iti panagbalinna a balangkantes. Ay, lakay. Bainak la unay ken ni Jomel. No maammoanna ti amin, Sedes. Anianto laengen ti kunana iti anakta? No maammoanna nga isukat gayamen ni Katrina diay nakataktaknang ken nakasaysayaat unay a tao iti lakay a balaw. Adda umay, lakay. Isardengmo koman dayta. Asino dayta? Siak, Tata Simo. Umayak man. Nay, ni Jomel, lakay. Ay, pastrekam, kayatko a kasarita. Nakaturogkayo kadin, Tata, Nana? Ay, mabiit laeng, barok. Umayen. Nay, agin-inumkayo met, Tata. Ita man pay a sinangoyo ti arak. Wen, barok. Adda problemami ken Dadam a Sedes. Ania ti problemayo, Tata? Nana? Panggep iti ania ti problemayo, Tata, Nana? Ibagayo kaniak ta barang makatulongak. Ay, nakadagdagsen ti parikutmi ita, barok. Ay. Ah? Ay, ket agsangitkayo metten, Tata Simo. Ay, gapu ta babainkami unay kenka, barok. Ania koma ti kabainyo kaniak, Tata? Saankayo a maawatan. Baket, sikan ti mangibaga. Ay, nasaysayaat a sika, lakay. Ania ti ibagayo kaniak, Tata? Nana, ania? Ay, kua, barok, ni Katrina. Apay ni Katrina, Tata? Ay, adda kaayan-ayatna a sabali. Ania? Saandak man nga angawen a kasta, Tata. Ay, pudno ti imbaga ni Tatam a Simo, barok. Ni Lakay Manolo ti nangisukotan ni Katrina kenka. Saan? Saan! Girl, I need you. I need your love. Oh, Jomel. Ngem apay nga arak ti sangsangom? Jen. Adda kadi problemam? Nakadagdagsen a problema ti sangsanguek ita. Apay, ania ti parikutmo? Ni Katrina. Insukatnakon ken Lakay Manolo. Ania? Dika man mangrabak iti kasta? Pudno ti ibagbagak. Ta mismo a da Tata Simo ti nangibaga kaniak. Nanang, baknang ni Manolo. Ket no isu ti pakiasawaak, mairanudkayto met. Isu a saandak a kontraen ti panangayatko kenkuana. Kuarta kadi laeng ti napateg kenka? Praktikal itan ti panagbiag, Nanang. Saanmo a mayapu iti ayan-ayat laeng dita. Ammom kadi a nasakit unay ti nakem ni Jomel iti naammoanna? No kasta, imbagayon ken ni Jomel iti amin, Nanang? Wen. Nasayaat no kasta. Ket sapay la koma, ta maawatna ti gasatna. Awan ngaruden ti nasken pay a pagsaritaanmi. Umdasen dayta tapno mawaswasen ti relasionmi. Jomel, husto na, nabartekkan. Bay-annak laeng, Jena. Kayatko ti makalipat. Jomel. Apay nga inaramid kaniak ni Katrina ti kastoy? Ania ti nagkurangak kenkuana? Saludsodemto kenkuana dayta, inton agsaritakayo. Talaga a kasaritak. Damagek kenkuana no ania ti nagkurangak. Ken no adda ginurana kaniak, ta apay nga insukatnak? Ay, diak maibus a panunoten no apay a nagbalin a kasdiay. Ngem dua laeng ti ammok a makagapu. Umuna, nasisirap iti kinabaknang ni Lakay Manolo. Maikadua, amangan no ginundawayan met ni Lakay Manolo. Ket awanen ti pagpilianna no di ti makikasar kenkuana. Naimbag nga aldawmo, Tata Simo. Tata, kunam kaniak, Manolo. Kas nangngegmo, Tata. Apay koma a tata ti awagmo kaniak? Idinto ta agkataebta. Saanmo koma a kontraen ti tata nga awagko. Ta pangdayawko kenka dayta a kas agbalinto a manugangmo. Ania? Nobiako ni Katrina nga anakmo. Ket kayatko nga iti kabiitan a panawen, agkallaysakaminton. Saan. Uray saanyo a kayat, no kayat ti balasangyo ti makiasawa kaniak, awan mabalinyo. Ania? Addan iti husto nga edad ni Katrina, ket makapagkasarkami nga uray awan pammalubosyo a nagannak kenkuana. Duakami nga immay ken ni Katrina ditoy turod nga ayuyangyo idi a dua, Jumel. Apay a kaduam dayta a lakay nga immay ditoy, Katrina? Gapu ta kayatko a saksianna ti panangibagak nga agsinatan. Alipatanakon. Katrina? Manipud ita a kanito, ket putdekon ti ayan-ayatta. Apay nga ar-aramidem kaniak ti kastoy? Ania ti nagbasolak? Ania ti nagkurangak? Awan nagbasolam, ken awan ti nagkurangam kaniak. Ania ngarud ti rason? Maymaysa laeng ti makagapu. Ti awan kenka ket adda ken ni Manolo. Lawlawagem koma ti kayatmo nga ibaga. Ania ti kayatmo nga ibuksilan? Awan kenka ti kinabaknang a sapsapulek. Ket maalasmo, ta adda ken ni Manolo dayta. Ket isu ti pakiasawaak. Ania? Nupay kasta, agyamanak laengen iti panagayatmo kaniak. Ngem agpatingga laengen ditoy, Jumel. Ti kinabaknang ni Lakay Manolo ti makagapu iti nangayatan ni Katrina kenkuana. Wen, Jen. Diak impagarup a nalaka met gayam a masisirap iti pirak ni Katrina. Ngem uray kasdiay, saanko latta a maiwaksi ti puso ken riknak. Ti nasayaat, lipatemon ni Katrina. Saan laeng nga isu ti babai ditoy rabaw ti daga. Iwarasmo laeng ti panagkitam iti aglawlaw, masarakam ti maikari la unay dita pusom. Dita nasin-aw a panagayatmo. Nagsakit, Jena. Inarakopnak met. Naimbag laengen, ta addaka mangpatpatibker kaniak. No awanka, amangan no anian ti maaramidko iti bagik. Lalakika. Saanka nga agbalin a nalupoy. Girl, I need you. I need your love. Kasaritakto ni Katrina ta agkasarkamin iti kabiitan a panawen. Ti maysa kadagiti annakko nga agtrabtrabaho idiay Manila. Isu daytoy umawawag. Hello! Nakaawagka man, anakko? Ania? No kasta, ammomon? Wen, agpayso. Ania? Saanyo a kayat a mangasawaak manen? Ha? Sanikuak laeng ti al-almanenna? Saan. Saan a dakayo ti masurot ken mangisuro kaniak, ta diyo maipaay ti ragsakko. Uray ania ti bagbagam, asawaek ni Katrina. Mayatkayo man wenno saan. Ania ti kunam, Katrina? Agkasarkayon ken Manolo? Kasta agpayso, Nanang. Saan a mabalin. Mabalin, Tatang. Saanmi a kayat a daydiay a Manolo a kas manugang. Awan mabalinyo no isu ti kayatko a pakiasawaan, Tatang. Agmauyongka kadin? Nasimbeng ti panunotko, Tatang. Ammok ti sasawek. Anak, agpanunotka koma iti naminribaw sakbay nga agdesisionka. Desididoakon, Nanang. Talaga a makiasawaak ken ni Manolo. Ay, talaga a natanggen ti ulom. Tatang, ulitek manen. Sumayaat ti biagtayo no diay baknang ti pakiasawaak. Isu a saankay koman a kumontra. Ania? Ta no ni Jomel ti pakiasawaak, agpatinggaakto laeng iti bangkag ken taltalon a kakaasi a madardarang iti init. Ania, agkallaysakayto gayamen ken ni Lakay Manolo? Wen, Jomel, isu nga awatem koman ti kinapudno a saan a data ti agkagasat. Nagsakit daytoy nga inaramidmo kaniak, Katrina. Saankanto koma nga agbabawi. Saanakto nga agbabawi, ta ammok a naragsakakto ken nagin-awa iti sidong ni Manolo. Nasisirapka laeng iti kinabaknangna. Nasken ti panagpraktikal itan, Jomel. Ket sorry, awatem koman ti amin. Lipatemon ni Katrina. Ibaw-ingmo laengen ti riknam iti sabali. Wen, hustoka. Maysa a balangkantis ken rupat kuarta ni Katrina. Ket saan a maikari iti nasin-aw a panagayatmo. Hustoka, friend. Kasano nga ilalaem pay ti maysa a tao a rupat kuarta ken dina matakderan ti karina? Di adalka. Nataknangka a tao, Jomel? Saanmo a dadaelen ti biagmo gapu laeng ti awan serbina a babai. Jenna. Sorry iti naibagak, a. Ngem masuronak la unay ken ni Katrina. Dina inilala ti napudno nga ayatmo. Wen ngarud, agyamanak, a. Kas iti nakunak, naimbag laengen ta addaka a mangpatpatibker kaniak. Napategka kaniak, Jomel. Nasayaatka met unay a tao. Ket gapu iti dayta a galad ken kinataom, saanka a narigat nga ayaten. Kayatko sawen, saannaka a narigat nga ayaten ti asinoman. Ania ti kunam, Katrina, mahal? Saan a kayat dagiti dadakkelmo ti dumar-ayto iti kallaysata? Ay, wen ngarud, mahal. Bay-am latta ita no dida kayat. Saan nga isuda ti makalaped iti panagkallaysata? Wen, ngem masaludsodko man gayam. Dagiti annakmo, umanamongda kadi met laeng kadagiti planota? Nagkedkedda. No mabalin ket saanda a kayat a mangasawak manen, ngem saan nga isuda ti mangisuro kaniak. Ti ket kaaduda a mangub-ublag iti relasionta. Wen ngarud. Mababainak pay ket no dadduma. Ta kunkunada a kinayatka kano gapu laeng iti kinabaknangmo. Oh, saan kadi a kasta? Ha? Ay, kua. Wen ka laeng. Ammok nga inayatnak. Gapu ta mariknam nga ay-ayatenka unay, a dungdungngoenka unay, Katrina. Oh, naragsakka kadi met laeng, mahal? La unay, mahal. Kayatko, maaddaanta a dagus iti anak. Ania? Kayatko ti mangibati iti pakalaglagipamto kaniak tungpal biag. Ania kadi dayta nga ibagbagam? Kasla met a mapukawkanto. Saan a maliklikan dayta agsipud ta nataenganakon. Kayattayo man wenno saan, dumteng ti sisinatayo iti daytoy a biag. Girl, I need you. I need your love. Ooh. Ania ita ti planom, Jomer? Ta nakikallaysa ni Katrina ken ni Lakay Manolo. Saan pay la unay a naurnos ti panunotko, Jenna. Ngem, adda naikeddengko. Ania dayta? Husto ka. Apay ketdin a dadaelek ti biagko gapu laeng iti rupat, kuarta, ken balangkantis a babai? Wen met, kasla isu laengen ti babai no ay-ayatem pay laeng. Aklonek, nagbalinak a bulsek iti naunday a panawen. Ket ania ti kayatmo a sawen ita? Nagpaiturayak iti rikna ken panunotko. Ni laeng Katrina ti nakitak. Ti nakaiturongan ti imatangko. Idinto ta, adda pay gayam sabali a mas nasaysayaat ngem isu. Ania kadi ti sasawemon? Maikawak kadagita nga ibagbagam a. Maawatamto ti kayatko a sawen, Jenna. Saanko a kayat a kunaen ti dakdakamatek a tao a panakibutasko laeng wenno aramatek tapno malipatak ti nasaem nga impaay kaniak ni Katrina. Ania? Ipamaysak ketdi nga asikasuen ti organic farm ko. Ditoy ti pangibukbukak iti panawen, kabayatan ti pananglipatko ken Katrina. Husto ka. Ket ibagam laeng no adda maitulongko. Talaga a dakkel ti maitulongmo, Jenna. Ket ulitek ti agyaman kenka. Ta pulos a dinak pinanawan. Kumustakan, Katrina? Nasayaatkami met nga agasawa, Jenna. Ket ni Jomer, kumusta met? Ay, manmanon nga adda idiay balayna. Sadinon ti paggiginannan, ta kunam a manmano nga adda iti balayda? Sipud inkula, Simon. Idiay latan organic farm na ti ayanna. Talaga a nagaget ni Jomel. Ngem, dinanto maartapan ti kinabaknang ni Manolo nga asawa. Nagdakkelen ti nagbaliwam a, Katrina. Saankan a kasta isigud idi a napakumbaba nga am-ammok. Talaga nga adu ti pagbaliwan ti tao. Nangruna no adda amin kenkuana, Jenna. Nangruna ti kinabaknang. Katrina, mahal, sadino ti ayanmo? Apay, ania manen ti ibagam? No sumangpetak, sabatennak met a. Dayta lat pagalistuam. Gapu ta ay-ayatenka unay. Saanak a mamati. Ne, ne, ne. Apay met a saan? Ita kadi pay ti panangibagam iti kasta, idinto ta agasawatan. Agasawatan? Ngem dimo pay tinungpal dagiti karim kaniak. Awan pay pulos naipanaganmo kaniak kadagiti kinabaknangmo. Makatawenan ti napalabas sipud nagkasarta. Dika agdanag. Inton bigat rugiantan nga sikasuen dagiti a bambanag. Paisaganaak iti abogadok. Agpayso? Ay, agyamanak, Manolo. Talaga nga ay-ayatennak gayam. Sige, ibabayo aminen dagiti landok kada semento. Ta bareng no marugianton no bigat ti ipatakderko a dakkel a balay nga arapaapmi idi ken Katrina. Jomel? Ha? Jenna? Talaga gayam nga impaypaysom ti kunam kaniak a mangipatakderka iti dakkel a balay ditoy turod nga ay-uyangyo idi ken ni Katrina. Wen a. Oh, dakkel a kuarta ti magastosmo dita. Saan met a paglastog, Jenna. Ngem dakkel metten ti urnongko iti bangko. Ah, wen. Mamatiak. Ta dandani linawas a mapanka agibangko. Adu ngaminen ti paglaklakuam kadagiti apitmo idiay organic farm mo. Sabali laeng dagiti dingwen. Kas iti baboy ken dadduma pay. Kasta no adda arapaap ti maysa a tao, Jenna. Ngem asino ngay ti pangisagutam iti dayta? Ket awan metten ni Katrina. Jenna, no adda napukaw, adda maisukat. Oo, naggasaten. No sino daydiay? Ngem ti rigatna, saanna pay nga ammo daytoy. Ania ti kayatmo a sawen? Saanmo pay a naibaga kenkuana ti riknam? Ngem ibagbagamon nga isagutmo kenkuana? Wen. Mabalin a maammuan no asino ti nagasat, Jumel? Kayatmo a maammuan? Oh, siempre, no maitalekmo kaniak. Sika ti ibagbagak, Jenna. Ania? Siak? Kalpasan a nagmawmaw ti ayatko ken Katrina, sika met itan ti pangisagutak iti awan kaaspingna a panagayat, Jenna. I love you. Girl, I need you. I need your love. Ay, Simao, lakay. Te, apay a kasta unay darasmo nga immasideg kaniak? Ay, ay na. Nagdakkelen ti bimmaknangan ni Jumel. Nagdakkel ti patpatakderenda a balayna. Idiay ayan ti turod nga ayuyangda idiay ken ni Katrina. Ay, ammok. Ken nakaad-adu payen dagiti matultulongan ni Jumel babaen iti panagpapautangna iti kuarta. Ay, isut' kababaan ti panagpaporsientona iti kuarta, lakay. Ay, no saan kano a kabaelan diay immutang ti agbayad iti porsientona, uray diay la kano lattan bagina wenno gatad nga inutangna ti sublina. Ay, wen, isu ngarud a makatulong a kunak. Ket no makitana met a talaga a marigrigat unay tay taon, ay saanna pay a paporsientuan ti ipautangna. Ay, nakasaysayaat unay a tao ni Jumel, lakay. Awan makunak kenkuana malaksid iti kinasayaatna. Ken nagadu ti tarakenna idiay farmna. Wen, ken adu ti taona, kunam man. Wen, ket masueldoanda amin. Isu a makatulong pay kadagiti kalugarantayo nga awan trabahona. O, Jumel, agmeriendaka pay. Ay, thank you. Nagsingpet la ketdin toy sweetheart ko. Siyempre met, a. Agyamanak kenka, ha? Gapu kenka, daras a naglunit ti sugat toy pusok. Gapu iti panangsugat ni Katrina. Ay, kunak no agtalinaedka a bulsek, a dimo makita ti sabali a kayaw iti aglawlawmo. Kinapudnona, agpadakayo a naasideg ti riknak. Ngem mas pinilik ni Katrina. Ta ti ammok, agtalinaed ti riknana kaniak. Ngem, Ngem naglaka a nagmawmaw ti ayatna. Ken naglaka a napurar iti sileng ti pirak. Jumel. Ket ita, saanen nga agsakit ti nakemko iti napasamak kadakami. Mas agyamanak ketdi ta addaka a namagrusing manen iti ayat ditoy pusok. Ay-ayatenka met, Jumel. Ket ikarik, kukuam toy pusok agingga't mauyos ti angesko. Kastaak met, Jenna. Ket apaman a malpas ti mapatpatakder a balayta, agkasartan a dagus. Oh, No ania ti karik kenka ket tungpalek, Katrina, mahal. Agyamanak, Manolo, mahal. Ay-ayatenka unay, isu nga aramidek amin nga ammok a pagragsakam. Agyamanak manen. Sige, patarayem pay ngarud ti luganta. Makagaranakon a makadanon iti ayan ti abogado. Sige, no isut' kunam, dayta. Addanton maipagpannekkelko a kinabaknangko. Apaman a mainagan kaniak ti dadduma a kinabaknangmo, Manolo, mahal. Wen, isu nga addan truck a masabat, ibaw-inek ti manibilak. Ay. Ay, Simao. Simao, ti anakta. Apay, ania't napasamak ken Katrina? Nadisgrasiada kano ken ni Manolo. Ania? Wen, immay impadamag diay karrubada. Ay, na, Simao, addadakan kano idiay ospital. Mapanta ngarud kitaen ida, baket. Ammoenta no ania a talaga ti napasamak. Jumel! Jumel, adda ipadamagko kenka. Ay na, diak ammo no ania ti mariknam iti daytoy. Oh, ania ti ipadamagmo kaniak? Ta kasta unay a darasmo nga immay ditoy. Ni Katrina nga ex mo. Apay ni Katrina? Nadisgrasiada kano iti asawana. Ania? Wen, ket addada kano idiay ospital. Diosko. Tarabayenyo koma ida iti asawana. Ay, doktor. Ay, doktor. Ay, sadino ti ayan dagiti agassawa a nadisgrasia? Ay, kumustaan ti kasasaadda? Kapinanoyo kadi dagiti nadisgrasia, nana, tata? Ay, anakmi diay babai, doktor. Kumustadan? Natay ti maysa kadakuada. Ket addan iti morgue. Ania? Ay, saan. Ay, doktor, asino ti natay kadakuada? Sungbatanyo koma ti saludsod ti asawak, doktor. Ay, ya. Diay lakay, tata, nana. Ania? Nupay kasta, maysa a bulsek ti babai, ta namermeran iti riduma ti windshield dagiti matana, ken maputed pay ti maysa a sakana. Diosko. Diosko. Girl, I need you. I need your love. Oh. Apay a nagawidka pay laeng ditoy balay, ha, Katrina? Pamela. Awanen ni Papang. Ket awanen ti kabbengam nga agyan ditoy. Awanen subliem. Ken saan koma a napasamak daydiay no saan a gapu kenka. Ania? Pumanaw-kan! Ken saanmo a namnamaen ti tawidmo. Ta awan a pulos ti naipanagan kenka ni Papang a kinabaknangna. Isu nga awanen ti karbengam pay nga agyan ditoy. Panaw! Nagkasarkami ken Manolo. Nagkasarkayo nga agpayso. Ngem kas iti nakunak, awan karbengam nga uray sentimo kadagiti sanikuana, ta dagidiay ket pundarda pay laeng iti daydi mama. Saan? Sige, kakadua. Burasenyo latta amin dagiti mabalinan a mailako. Sige. Ngem annadanyo, a. Tapno saan a mateltel ken madadael dagiti busel. Jumel, nakaad-adu manen ti burburasenyo, a. Wen, sweetheart. Ta adu ngamin ti order. Wow! Ay, wen gayam. Adda sangailim. Sangaili? Wen. Sino? Adda idiay kalapawmo. Nagbati idiay. Sino? Ni Katrina. Pinagtalaw dagiti annak ni Don Manolo idiay balayda. Panawankayo pay, ha, ken ni Katrina. Mapanak iti anti mapatpatakder a balaytanto. O sige, agannadka, sweetheart. Pakawanennak koma, Jumel. Saankon a tarigagayan ti pannakasilpo ti relasionda. Ngem ketdi, agkiddawak iti pammakawan, ta bareng lumagan ti rikna. Katrina. Saanakon a maikari. Kangunaan ti amin. Awatek a daytoy ti dusak gapu iti nalabes a panagambisionko a bumaknang babaen ken Manolo. Nanang, Tatang, apay a kastoy ti gasatko? Apay a nagsanggasatak unay? Saludsodem ta bagim no apay. Ay, sibaw. No saanna a linabsan ti nagambision toy anakta, baket. Ay. Adayo koma a pasaranna amin dagitoy. Mabalin a dusan pay ken ni Apo Dios dagitoy ita a napasamak kenkan. Gapu ti panangtallikudmo iti nadarisay nga ayat ni Jumel kenka. Ita, nagasgasaten ni Jena, ta isu ti nakaibaw-ingan ti napudno nga ayatna. Agbabbabawiak unay, Tatang. Panagbabawi a naladawen. Ita, sikan ti nagbanag a nakakaasi. Naiddep ti lawag dagiti matam. Malaksid a maysaka payen a pilay, anakko. Girl, I need you. I need your love. Saanko nga ammo no ania laengen ti panggurguraan kaniak ni Mayora Gertrudes nga ina ni Verna kaniak, Nanang. Ay, ammok, anakko. Ammoyo? Kas met laeng kadi iti pampanunotek, Nanang? Ay, mabalin, anakko. Ammok a ti kinakurapaytayo ti rason. Agingga kadi ken ayat ket adda kasta, Nanang? Adda diskriminasion? Gapu kadi ta maysaak laeng a nakurapay? Saanmon a damagen kaniak dayta, ta mismo a sika ti makapaspasamakanna. Isu a no adda pannakabalinna, lipatemo ni Verna. Ta makitak, awan nasayaat a pagtungpalan ti relasionyo a dua, agingga iti adda ti naturay nga inana. Saan, Nanang. Nakasaganaak a mangilaban iti ayan-ayatmi. Nga uray pakatayam. Wen, Nanang. Nakasaganaak iti dayta. Ay, ngem, anakko. Ta awanto met laeng ti serserbi kaniak no mapukawko ni Verna. Ay, ngem, nagadu met ti sabali a mabalinmo a pangibaw-ingan iti rikna. Saan a mabalin nga irukmak ti ayan-ayatmi, Nanang. Ti kapatgan, ilabanmi ti relasionmi. Bro, adda naawat a report. Oh, ania dayta? Adda kano maisangsanglad a maiparit a droga iti aplaya ti San Antonio. Kasta kadi? Ngem delikado. Ta adda kano nangato nga opisial ditoy San Antonio nga adda iti likudan daytoy a panagipuslit. Ania? Sus, asino met dayta nangato nga opisial? Aktibo kadi wenno retirada? Aktibo. Sinalbagan. Ti agdama a Mayora. Ania? Ni Mayora Gertrudes? Wen. Sinalbagan a biag. Ti ina ti nobiam. Dakes daytoy, bro. Maipitak sa iti daytoy. Di pay simmangpet ni Berna, kunayo, Mayora? Wen, isu a masuronak manen. Amangan no nakisinnarak manen iti daydiay a Martin. Isu ngarud a masuronak. Langgong daydiay a. Ngem saan nga agbiddut ti loko. Saan a siak ti dungparen a ipatapawko iti baybay ti bangkayna. Awan gayam, Guido. Mayora. Adda gayam sumanglad a kargamento. Kasta kadi. Sika koma ti mang-escort kadakuada. No problem, Mayora. Saan a bale, ta iti trakko a pagkarkargaan iti ikan ti pakailugananda. Kasta kadi, Mayora. Wen, ket dagiti epektos, naikabil iti tian dagiti dadakkel nga ikan. Naiseksekda iti tianda. Wen, Mayora. Uray aniat mapaspasamak, saanyo nga ipalubos a ma-intercept ti kargamento. Dayta ti naidanon kadakami a report, Nanang. Ay, sus. Makabangkam ni Mayora ken ina ti kaayan-ayatmo. Wen, Nanang, malipitak. Ngem nasken a maipatungpal ti linteg. Kas kameng daytoy nga ahensia ti turay. Trabaho laeng a kunada. Awan personalan. Pagaammotayo a nabileg ni Mayora ditoy San Antonio. Amangan no ania ti aramidenna kontra kenka, anakko. Saandak la ketdi a lib-aten, Nanang. Ay, abusta ditoy ti nakadestinuam. Wen ngarud. Ay, ania ngarud ti panggepmo ita, anakko? Saanko ngarud nga ammo no ania ti ibagak kenkuana, Nanang. Amangan no ibagana a padpadaksem ti inana no ibagam kenkuana. Masapul a makaalakami pay iti nadagdagsen nga ebidensia maipapan iti daytoy. Ay, nagdakes metten ni Mayora no pudno dayta. Wen ngarud, Nanang. Ket maiparit pay nga agas. Natangken a talaga ti ulom, Verna. Mama. Ammok a nakisinnarakka manen iti daydiay a Martin. Daytoy ti tandaanam. Diak kayat a salungasingem ti bilinko. Apay kadi a kasta ti ar-aramidenyo kaniak, Mama? Awan kadi ti karbengak a mangpili iti lalaki a pakiayan-ayatak ken katakunaynaykonto iti biag? Ammom a diak kayat ti tao nga ambisioso. Saan a gapu ta kamangen ti Coast Guard ket nangaton ti panagkunana iti bagina. Isun ti pagtangsitna. Mama. Ammok a, kayat daydiay a mamirmiraot ti bungakna babaen kenka. Saan, Mama. Saanmon nga ikalintegan daydiay a mamirmiraot. Ta uray ania ti mapaspasamak, saanko nga ipalubos nga isu ti pagtinnagam. Kasano no salungasingek dayta a kayatyo, Mama? Agbabawika no kasta ti aramidem. Ta uray kusing, awan tawidem kaniak. Dayta kadi laeng ti napateg kadakayo? Saanak a nagrigrigat a nagipundar a maysa laeng a mamirmiraot ti mairanut. Maawatam? Kaykayatko pay nga awan tawidek, ngem ti mapugawko ti ay-ayatek, Mama. Ania? Kayon. Verna! Agsublika! Verna! Sinalbag! Girl, I need you. I need your love. Tumaud a parikutko ni Verna. Maiturednakon a supringan. Mayora. Ket gapu iti daydiay a Martin. Ibagayo laeng no ania ti aramidenmi kenkuana, Mayora. Saanak pay la nga agtigtigna iti pakadadaelak, Guido. Nangruna ket masungat ti eleksion. Mayora. No adda dakes a mapasamak ken Martin ita, siak la ketdi ti tuduen ni Verna. Ket amangan no isu a mismo ti mangimameg kaniak. Ania ngarud, Mayora? Adda sabali a gundaway? Masuronak la unay iti daydiay a Martin. Saanka nga agdanag. Kasaritakto iti nalapat. Ket no dinak tungpalen, ipatapawko ti bangkayna iti tao. Kayatmo a sawen, sika ti maysa a mangsitar iti maatap a lugan a pagkalap a maatap a naglaon iti kontrabando nga agas? Wen, nanang, ngem adda kakadua a kameng ti smuggling task force ti pulisya. Ay, kitaem a, anakko, amangan no dayta ti pakairubuam. Trabahok daytoy, nanang. Saan a mabalin nga agtukiadak. Ay, anak. Ket no aniaman ti mapasamak, awatenmi. Oh, Diosko. Ngem saankayo nga agdanag. Masapul nga agtignaytayo kontra kadagitoy a kinadakes. Ket no saantayo nga agtignay ita, kaano pay? Ay, anakko, agannadka koma. Sigurado nga armado dagidiay. Saandaka pakadanagan, nanang. Talaga nga agannadak. Ania kano ti maisangsanglad? Nagduduma. Ngem ti kangrunaan ket droga. Manen? Wen, nanang, adda nakagteng nga intelligence report iti opisinami a maysa toy ili ti transport point ti maysa a sindikato. Oh, Diosko. Ay, agan-annadka. Diak la ketdi maaklon no adda dakes a mapasamak kenka. Nang, dakkel ti kaasi ti Dios. Dina met siguro nga ipalubos nga adda dakes a mapasamak kaniak. Ania ti madamag, Bro Carlo? Nakasagana aminen ti team. Sabali ti agbantay iti apply ken exit iti takdang. Good. Sabali met a grupotayo. No smuggler dagiti dadduma a nakalugan iti barko a pagkalap, ken adda ti hot cargo a linaon ti barkoda, lumabanta la ketdi. Awan parikut, ta naka-full battle gear dagiti kakaduatayo a pulis, ken uray datayo. Konektado ni Mayor Gertrudes iti daytoy nga aktibidad. Amangan no maatake. Sigurado dayta. Saanna nga ammo nga aggapu iti provincial command ti dadduma a raiding team. No adda man taona kadagiti pulis ti San Antonio, amangan no mabolilyaso. Dayta laeng ti parikut. Sige, bro, ta adda pay papanak, ha? Agkitakami ken Verna, ngem mabiitkami laeng. Agyamanak, ta naikkanta manen iti gundaway nga agsarak ditoy paboritota a panganan, honey. Wen, hon. Ngem saanak a makapagbayag, ha? Adda ngamin operations mi. Kasta kadi? Adda mission mi. Ket masapul nga addaak iti HQ1R sakbay nga agtignaykami. Ania kadi ti missionyo? Dagiti man maatap nga smugglers. Ania? Adda kadi kasta ditoy San Antonio? Adda, honey. Ket masirib dagiti pasurot ti sairo. ta maipalamanan kadagiti dadakkel nga ikan dagiti droga. Nagbayag ni Guido a nangur-uray kenka, Verna. Apay nga itaka laeng a sumangpet? Adda laeng napananmi ken Carmel, Mama. Carmel? Wenno daydiay a Martin? Pudno met ti bagbagak. Ken dimmagaskami ken ni Carmel iti restaurant. A kaduayo daydiay a Martin? Saan. Apay ngamin nga inur-uraynak daydiay a tao? Ania koma ti gapuna nga urayennak? Isu ti kayatko a mangasawa kenka. Ania? Oh, I'm sorry, Mama. Diak maannugotan dayta a kayatyo. Verna! Agsublika! Dinak tallikudan nga... Verna! Sinalbagan. Saan a siak ti sukirem, Verna. Ta diakto ipalubos, kunak manen, a daydiay a mamirmiraot ti agnumarto iti kinabaknang a nagrigrigatak nga impundar. Nanang, saanakon nga agbayag, ha? Masapul a makasubliak idiay headquarters. Agannadka, anakko. Wen, Nanang. Ngem ikarkararagandak koma. Ay. A saluadannak ti Apo. Kanayon a dayta ti ar-aramidek. Sige, Nanang. Mapanakon. Ay, tarabayennaka koma ti Dios, anakko. Diosko, tarabayem koma ti anakko. Sika koma ti mangsaluad kenkuana, ken ilisim iti peggad. Girl, I need you. I need your love. Nagkuyogkayo manen iti daydiay a lalaki. Sorry, Mama. Ngem awan dakes nga ar-aramidenmi. Awan no awan, ngem diak kayat a makirelasionka kenkuana. I'm sorry manen, Mama. Ngem daytoy siguron ti pangsalungasingak iti bilinyo. Ania? Adda anakon iti naan-anay nga edad. No nagbalinak man a paspasurot kadakayo idi, nagtultulnogak. Saan itan no maipapan iti pakaseknan ti pusok. Ania? Ladingitek, Mama. Ngem didak malapdan a makirelasion ken ni Martin, ta ay-ayatek. Ladingitek, Mama. Saan a gapu ta dakkelkan, sukirennakon nga inam. Gapu ta saan a nainkalintegan ti kayatyo a mapasamak, diyo rebbeng a biangan ti pakaseknan ti pusok, Mama. Kasta ti kunam, ngem siak pay laeng ti inam. Ket no ania ti ammok a pagimbagam, aramidek. Pagimbagak kadi ti pananglapedyo kaniak nga agayat? Nawayaka a makirelasion, basta saan la ketdi a ni Martin. Ania? Ken daytoy ti tandaanam. No ania ti pagayatak, isu ti matungpal. Iti kastoy nga ar-aramidenyo, kasla saandak nga anak. Ania? Ta no anakdak a talaga, saan koma a dakayo ti mangkeltay iti ragsakko. Ngem sabali ti kayatyo a mapasamak. Kaykayatyo siguro a kitkitaen a lumdaangak gapu iti bukodyo a pagragsakan. Pagimbagam ti pampanunotek. Diak kayat nga agbanagkanto a nakakaasi. Dakkel a biddutyo no ipagarupyo a kinabaknang laeng ti puon ti ragsak ti maysa a tao. No kasta ti panagrikna ken panangipapanyo, didak koma ipadpada kadakayo. Kaano pay a nasursurom ti sumungsungbat kaniak iti kasta, ha? Dakayo met laeng ti nangisuro kaniak, Mama. Ngamin, uray sadino ti papanantayo, diyo rebbeng a pakibiangan ti pakaseknan ti pusok, ta karbengak ti agayat. Ania? Ket no ti rason, ket ti mapukaw a sanikua wenno kinabaknangyo, Saan a nasakit ti nakemko nga uray awan tawidek kadakayo, basta saanko a mapukaw ti ay-ayatek. Ania? Napudot sakit diti uloyo, Mayora. Adda kadi parikut? Adda, ni Verna. Oh, apay, Mayora? Nadisuak ti anakko. Ania? Ket daydiay a Martin Roque ti gapuna. Isu a maluksawak iti daydiay a tao. No ania ti kunayo, Mayora? Paikkantayo iti pagnakman. Ania? Adda taotayo. Uray Coast Guard daydiay. Awan gawayna. Gido! Uray siak, nalaus ti gurak kenkuana, Mayora. Bay-am pay laeng, ta siak ti makaammo kenkuana. Kayatko nga ikkan iti ultimatum ti awanan bain. Ay, wen gayam, ti ipapaaramidko kadakayo ita a rabii. Wen, Mayora, saankayo nga agdanag. Addakamin iti lugar. Nasayaat. Don't worry. No adda man agdursok a manglapped kadakami, malasda laeng. Ngem saanko a kayat ti mairamraman. Wen, Mayora, ammokon ti aramidek. Sige ngarud. Kasta pay. Bye. Bye, Mayora. Dakkel a gatad ti balor ti shipment ita. Saan a mabalin a ma-intercept dagiti Coast Guard. Salbag, ania ti kayat a sawen daytoy? Nagadu dagiti pulis ditoy ket nagadu dagiti speedboat a lugan dagiti Coast Guard. Salbag, dakes daytoy. Tiktikandan sa metten ti shipment. Girl, I need you. I need your love.